Dai, poi prendo io. Eh sì. Dica che nell'asfalto tuta un'altra cosa. Vabè. Buongiorno. Buongiorno. Vabè. Andando avanti è peggio, eh. Lo so. Andiamo verso la Sele che è meglio.